Hello guys, for today's video na punta kagahapon kay nangahoy jud mi kay dagan magkahoy dito sa bungtod sa pikas namong balay dool sa akong farm kunuhay. Nya karon kay nangahoy mi kay lagi mahal kaayo ang gasol. So wala man tay ipalit og gasol, nagkugi na lang mi og pangahoy. Onya, shout out ko sa akong igagaw na si Ate Heidi kay mo ni kuyog-kuyog na akong mangahoy dito sa bukid og akong nanay kay kuan balag mga tuturan ng among kamot sigbog ha basta nami kahoy gamiton no. Onya kay ang mga rich kid ani dili gyud ka relate kay wala pan sila ka try og pangahoy kay makapalit ra man gyud sila og mga gasol. So kami ani nga taga bukid maningkamot gyud ta ani nga mangahoy ta kay kuan man kanang mao man gyud ni atong gamitonon kada adlaw maglungag ta. So ayan, ma-enjoy ra man pud nato dili sa bukid daghan maglibre ang kanang kahoy basta magkugi lagi kag panguha og kahoy sa bukid. Nya ang sudan libre ra pud mo ato kagunasan. Mamunit kag mga ninika dito, libre na kaayo. Na ay mga sisi, o di mga daw-daw, o fights na kaayo. O di po kaganahan manginhas, ari po kas bukid, manguha kag kamunggay, mga gulay-gulay, fights na pud kaayo. Nanaragin ang kinabuhi sa bukid, guys, no? So anyways, daghan kay kog yaw-yaw diring dapita. So mao na ni nagluto nako. Kay nindot man kayo iluto-luto, kay siga man kayo akong gikuha nga kahoy nga balit sa bukid, balit ko nung tawagan nga kahoy. Kana nagikuan ako, nagkape sinunog na dayon ko guys kay mao man jud among kape diri sa bukid. Magsangag lang jud kag bugas, imong sunugon jud kaayo nya imong butangan og tubig. Ginig masangag na nimo, instant coffee na dayon, di na ka mopalit sa tindahan og kape, di ba? Unya samtang nagpabukal ta sa atong kape sinunog, ato pong lantaw-lantaw ning atong mga manok diri sa paligid kay kanang nangitlog na in town. Sana all na itlog. Kanang mga Rhode Island ako og manok Bisaya kay nangitlog na jud in town sila guys. Pohon-pohon makatilaw na gyud ta aning mga itlog sa mga manok. Unya kay yan ibukal naman na siya guys. Sana na magkape na ta guys. Ang akong partner sa akong kape ay ang asukarada nga biskwit. Kinsay nakarelate aning asukarada nga biskwit. Kanahan jud ko ani kay dili naman nimo butangan kaayo og daghang asukal lang imong kape kay tamis naman kaayo ang biskwit, di ba? Unya samtang magkape-kape ta, magtak-ang nataog kanang nilungag. Kahuman pud nako og tak-ang sa kong nilungag na mamibahaw kagabi. Amo ning sangagon ron kay ang among sudan kay nagluto man kog omelet nya nami bulad. Fights na kaayo nya sinangag nga kanon kalami lami kayo nya naay kape ada. So inana lang yun guys ang kinabuhi sa bukid sa probinsya. Inana lang ka simple kanang maragi kuan labad. Yun lang. Kung diri ka sa probinsya kinahanglan na jud kay income kay lisod pud kay kinabuhi kung wala lagi kay pangita kay asam taon ka mangita og ipalit pog bugas libre lagi ang imong sognod libre lagi imong tubig unya karon kay wa man po kay ipalit og bugas ra man gyud problema. So inana ra gyud ka simple ang atong kinabuhi diri sa probinsya kanang sayor gig mata pero dili gyud pare sa syudad nga magdagan-dagan ka kay maliit na ka kay saban ka sa imong boss saban ka sa imong manager nya usahay may stress pa jud ka kay ang imong gisakyan perting dogaya mo dagan nya hapit na gyud ka malit nya malit na gyud ka kay kanang magsige pa magunong-hunong so sayo pa lang sa buntag na stress na ka pero diri sa probinsya dili ra gyud ka ma-stress kay kanang peaceful ra gyud imong hunahuna nya kanang soft aw kanang relax lang gyud ang kuan ba. So kana naluto na gyud ang akong giluto na mao na nya kanang mamahaw na gyud ta ani kay sige kog tabi diring dapita naluto naman gyud ang akong sudan sige na bye mga ona tanin niyo kay gutom na nga akong mga binuhi Sabado man ron so way klase so yun pukawon na nako akong mga binuhi dire. See you on my next vlog now guys. Oy bye bye. Lang simpleng buhay.